Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ayunia Salsabila Putri, saya dari Pro 10. Saya akan menjelaskan Mastercam. Mastercam adalah software yang dimana kita bisa mengatur mesin, tools yang berkaitan dengan proses permesinan. Mastercam termasuk CAM, Computer Aided Manufacturing. Sebenarnya banyak jenis cam loh, yaitu ada RhinoCam, ada SolidCam, dan ada juga Mastercam, dan masih banyak lagi. Saya akan menjelaskan Mastercam milling. Mastercam milling ini adalah proses pembentukan silindris dan juga proses penghalusan permukaan. Nah, di sini Mastercam milling ini akan melakukan pocketing, area mill, face mill, drilling, dan juga circle mill. Jika kalian penasaran, so stay tune ya di video ini, jangan skip ya. Halo everyone, saya akan menjelaskan tentang aplikasi Mastercam 2017. Saya akan mempraktekkan Mastercam milling dengan menggunakan Mastercam Design 2017. Lalu, ikuti langkah-langkahnya. Pertama, kita buka aplikasi Mastercam Design 2017. Akan muncul tampilan seperti ini. Lalu, kita minimize untuk memudahkan kita untuk mendrag part ke dalam aplikasi tersebut. Lalu kita mendrag partnya ke dalam Mastercam, akan muncul seperti ini. Lalu kita klik kanan pada partnya, lalu kita klik right. Nah, akan muncul seperti ini. Lalu kita klik pada tab transform, lalu kita klik rotate. Kita klik pada partnya. Nah, setelah itu kita klik enter. Nah, di box rotate kita ubah menjadi move. Karena ini sudah jadi move, kita tidak usah mengubahnya lagi. Lalu kita memutar part ini sebesar 90 derajat. Nah, sudah, kita klik OK. Setelah itu, kita klik kanan pada partnya, lalu kita klik isometrik. Akan muncul seperti ini. Lalu, kita akan mencocokkan part ini ke dalam koordinat X, Y, dan Z. Yaitu dengan langkah kita klik transform, kita klik move to origin. Nah, setelah itu kita klik pada teratas, part yang teratas terluar. Yaitu klik ini. Nah, akan berpindah koordinat X, Y, Z yang tadinya di sini akan terletak di sini. Oke, setelah itu kita akan memilih mesin yang akan digunakan pada part tersebut. Mesin sangat berpengaruh terhadap part tersebut. Langkahnya adalah kita akan memilih mesin. Karena kita mau memperhatikan milling, lalu kita pilih mill, lalu kita manage list, lalu karena kita akan mempraktekkan ini, part ini ke dalam mesin HS, yaitu kita pilih HS, generic HS. Nah, ini kita klik add, akan berpindah toolbox yang kanan, lalu kita klik OK. Nah, setelah itu kita klik mill lagi. Nah, ini adalah judul mesin part kita yang telah kita buat tadi. Kita klik. Nah, di sini ada machine group 1, properties, toolpath group 1. Lalu kita klik expand pada properties. Kita klik stock setup. Nah, setelah itu kita klik all entities. Nah, di sini ada ukuran-ukurannya di setiap titik koordinat X, Y, dan Z. Lalu kita tambahkan satu, misalnya X ini 119 ditambah 1, 120, 14 ditambah 1, 15, Z menjadi 1.
tujuannya ditambah 1 agar terjadinya penambahan pada panjang, lebar, dan tinggi pada part tersebut. Nah, jika sudah, kita klik OK. Akan muncul kubus, yaitu dengan garis titik-titik berwarna merah yang mengelilingi part tersebut. Lalu setelah itu kita sudah klik Stock Setup. Nah, kita akan melakukan paste mill. Nah, kita akan mengisi nama NC name sesuai keinginan kita. Saya akan mengisi nama yaitu Facing. Lalu klik OK. Lalu kita klik ini. Kita klik solid. Lalu karena kita akan memfacing semua part, langsung kita klik OK. Akan muncul 2D toolpath pada facing. Nah, kita bakal klik toolpath tipe yaitu facing. Lalu toolnya kita klik select library tool. Kita cari tool name yaitu face mill. Saya akan menggunakan face mill dengan diameter 63, lalu kita klik OK. Setelah itu kita akan memilih holder. Nah, akan banyak macam-macam holder. Saya akan memilih dengan tipe B2C4 1000 ya. Setelah itu kita klik cut parameter. Saya memilih style dengan style zigzag. Nah, karena kita nggak akan mau menyisa facing yang tadinya 1, kita rubah menjadi 0. Nah, klik pada depth of cut-nya. Nah, depth of cut-nya jangan lupa kita checklist. Setelah itu kita klik linking parameter. Nah, kita checklist semua dari clearance sampai depth. Nah, kita ubah yang tadinya koordinat incremental, kita ubah menjadi koordinat absolute semua. Kita klik absolute, dan absolute. Nah, kita klik OK. Oh, sebentar. Berarti kita klik plans. Nah, kita harus merubah working coordinate system, tool plan, comp itu menjadi top semua. Karena di sini sudah top semua, berarti kita tidak usah mengubah. Kalau misalnya tool plan, konstruksi plan, yaitu ada salah satu dari mereka yaitu seperti right, left, atau bottom, kita klik ini untuk mengubah menjadi top. Setelah itu kita klik OK pada checklist hijau. Nah, akan muncul seperti ini yang telah kita atur di toolpath 2 dimensi. Oke, setelah itu ini ada operasi facing, kita klik yang ini, ada icon kecil toolpath yaitu verify selected operation, kita klik. Nah, kita menunggu untuk processing NCI data. Nah, lalu akan muncul Mastercam simulator seperti ini. Kita maximize saja agar melihat hasilnya. Lalu kita klik play. Nah, akan muncul seperti ini. Ini adalah proses facing. Setelah kita ke program face mill, lalu kita ke program area mill dengan cara kita klik toolpath, lalu kita klik area mill. Setelah itu kita klik machining region yaitu dengan tanda panah tersebut, lalu kita klik solid, lalu kita klik face,
Lalu kita klik G-View dengan button. Nah, setelah itu kita klik panah tersebut yang avoid region. Kita klik pada partnya. Nah, akan muncul tanda panah seperti ini. Lalu kita klik OK. Nah, setelah itu kita klik yang machining region strategi yang tadinya stay inside menjadi from outside. Lalu setelah itu kita klik OK. Nah, akan muncul to the high speed toolpad area mill. Lalu pertama kita akan mengatur toolpad triplet terlebih dahulu. Kita bakal memilih area mill. Lalu toolnya kita akan pilih lagi dengan cara mengklik select library tool. Lalu kita akan menggunakan flat and mill maksud saya. Saya akan memilih flat and mill dengan diameter 10. Yang ini kita klik OK. Setelah itu kita pilih holdernya. Ini langkahnya sama saja seperti yang to the high speed toolpad pada facing. Lalu kita pilih yang B2C3020 yang ini. Setelah itu kita pilih cut parameter, lalu kita ubah 0, lalu habis itu kita klik clearance. Nah, yang tadinya incremental menjadi absolute. Nah, terus kita klik depth, kita klik pada part yang paling dalam, akan muncul angka minus 30 derajat. Setelah itu kita klik pada planes, sudah menjadi top semua, lalu kita klik OK. Setelah itu kita klik pada operasi tersebut mengelilingi pada part tersebut. Nah, karena ini bottom, lalu kita atur dengan cara kita klik kanan, lalu kita klik isometric. Tampilan akan menjadi seperti ini. Lalu setelah itu kita klik verify untuk melihat simulatornya. Nah, lalu kita klik play. Akan menjadi seperti ini. Oke, selesai. Oke, kita lanjutkan lagi. Setelah area mill sudah selesai, maka kita lanjut ke tahap pocket. Nah, langkah pertama, kita klik toolpads, lalu kita klik pocket, setelah itu kita klik solid, lalu kita klik loop, nah setelah itu kita klik part terluar, part terdalam, kita klik, lalu ada other path, lalu kita klik OK. Setelah itu kita klik solid lagi dan kita klik loop lagi. Lalu kita klik bagian part terluar, kita klik. Nah, seperti ini. Lalu kita klik checklist atau OK. Nah, setelah itu kita klik OK. Maka muncul 2D toolpads pocket. Lalu kita pilih toolpad tipe yaitu pocket. Lalu kita pilih tool, yaitu kita menggunakan flat and mill dengan diameternya 5. Setelah itu kita pilih holder. Nah, setelah itu kita pilih dari banyaknya tipe, saya akan pilih B2C3 strip 0020. Setelah itu kita cut parameter. Lalu kita mengubah stock to live on wall dan floor-nya yang tadinya 1 menjadi 0 semua. Setelah itu ke proses routing. Nah, sebenarnya ada banyak tipe-tipe routing, lalu saya akan pilih paralel spiral. Setelah itu saya akan pilih
depth cut. Lalu kita jangan lupa pilih depth cut-nya. Nah, lalu finish step-nya yang tadinya 1 menjadi 0,5. Nah, setelah itu kita klik linking parameter. Lalu kita klik checklist pada clearance dan kita ubah titik koordinat yang tadinya incremental menjadi titik absolute. Jadi seperti ini, lalu kita klik depth of cut-nya berapa, kita klik. Lalu setelah itu dengan cara klik bagian part terdalam. Seperti ini. Akan muncul angka minus 10,0. Lalu kita klik lens. Nah, kita pastikan dari working coordinate system, tool plan, comb or construction plan, top semua. Nah, langkah ini sama saja seperti area mill dan juga face mill. Setelah sudah, kita klik checklist hijau atau klik OK. Akan muncul gambar seperti ini, yaitu garis-garis berwarna biru dan garis warna kuning yang mengelilingi lingkaran pada part tersebut yang setelah kita atur tadi. Setelah itu, kita klik operasi pocket, lalu setelah itu kita klik verify selected operation. Kita tunggu processing NCI datanya. Nah, kita play seperti apa. Nah, setelah kita simulasikan, maka proses pocket menjadi seperti ini. Maka proses pocketing sudah selesai. Oke, setelah kita ke pocketing mill, sekarang kita lanjut ke tahap circle mill. Lalu, kita akan mulai. Pertama, kita akan klik toolpath. Setelah itu, kita klik circle mill. Setelah itu, kita pilih entities. Setelah itu, kita klik part mana yang kita akan circle mill. Lalu kita klik. Setelah itu kita klik and selection. Setelah itu kita klik checklist atau klik OK. Setelah itu akan muncul 2D toolpath circle mill. Lalu kita akan memilih toolpath tipe circle mill. Lalu tool, kita akan memilih flat and mill. Kita cari tool name dengan flat and mill. Bebas, dan saya akan memilih flat and mill dengan diameter 4. Setelah itu kita pilih holder, yaitu holdernya B2C3 strip 0020, dan setelah itu kita klik cut parameter. Nah, kita akan mengubah stock to live on wall and on floor yang tadinya 1 menjadi 0. Lalu kita klik routing. Nah, kita checklist. Setelah itu, kita klik depth cut. Sudah. Setelah itu, kita klik linking parameter. Kita checklist semua dari clearance sampai di track. Dan kita ubah titik incremental menjadi titik absolute. Setelah itu, kita atur kedalamannya atau depth. Kita klik depth. Setelah itu, kita klik part yang paling terdalam. Nah, caranya, kita klik kanan pada partnya, lalu kita klik G-View, dan kita klik bottom. Akan muncul tampilan seperti ini, lalu kita klik lingkaran besar ini, lingkaran tengah besar, kita klik. Akan muncul angka minus 30,0 derajat. Lalu kita klik plans, dan sama kita pastikan dari working coordinate system, tool plan, and comp or construction plan, top semua. Lalu kita klik OK. Nah, habis itu kita klik kanan lagi pada partnya, lalu kita klik isometric. Akan muncul seperti ini. Lalu kita verify untuk melihat simulatornya. Lalu kita simulasi seperti ini. Ya. Akan lagi ke
drill setelah circle mill. Nah, lalu kita akan klik toolpath. Setelah itu kita klik drill. Setelah itu kita klik entities. Lalu kita klik yang mana part yang mau di drill. Lalu kita klik partnya. Kita klik part lingkaran yang kecil-kecil yang mengelilingi segi 6. Setelah itu kita klik end selection. Akan muncul garis segi 6 yang mengelilingi lingkaran kecil yang sudah kita bikin tadi. Setelah itu kita klik OK. Setelah itu akan muncul 2D toolpath. Nah, lalu kita atur terlebih dahulu toolpath tipenya, yaitu kita klik drill. Lalu kita klik tool. Nah, kita klik select library tool. Lalu kita pilih tool name yang drill. Bebas, dan saya akan memilih drill dengan diameter 4. Kita klik OK. Setelah itu kita pilih holder. Banyak macam holder, lalu kita klik B2C30020. Setelah itu kita klik linking parameter, lalu kita checklist clearance-nya, dan kita ubah seperti biasa yang tadinya incremental menjadi absolute. Nah, kita klik depth, kedalamannya. Setelah itu kita ubah part pandangan, yaitu menjadi bottom. Nah, setelah itu kita klik lingkaran kecil tadi. Sudah muncul angkanya, yaitu minus 30,0. Setelah itu, setelah ke linking parameter, lalu kita masuk ke plans. Nah, dari working coordinate system, tool plan, com or construction plan, itu menjadi top semua. Jika belum, atau dari salah satunya bukan top, lalu kita ubah dengan cara ngeklik copy to tool plan, agar diubah menjadi top. Setelah itu, kita klik OK. Nah, setelah itu kita klik kanan pada part dan kita klik isometrik. Akan muncul seperti ini. Dan setelah itu kita klik operasinya. Setelah itu kita klik verify agar kita melihat simulator Mastercam yang telah kita atur tadi. Setelah itu kita klik play. Akan muncul seperti ini. Maka proses Mastercam milling sudah selesai. Terima kasih. Kita melakukan proses area mill, face mill, pocket mill, drill, dan circle mill. Lalu kita mau membuat kode-kode dari semua part yang telah kita atur tadi menggunakan Mastercam mill. Lalu bagaimana caranya sih? Nah, caranya kita klik pada toolpath, yaitu klik G1, kita klik. Lalu setelah itu kita klik OK. Nah, kita klik yes. Kita klik yes 3. Lalu kita simpan. Kita save. Kita tunggu. Kita klik no. Kita tunggu saja. Dan inilah codingan-codingannya. Ini adalah codingan yang Mastercam mill yang kita atur tadi, dari face mill, dari pocket, dari circle, dari drill. Ini adalah codingan-codingannya yang telah kita buat tadi. Nah, selamat mencoba. Kalian sudah amati videonya kan? Semoga video ini bermanfaat buat kalian.